Ntsa dai ngu wa, matsa katut ai hku rai nga ndai wa. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte chyeju hte sha hkawm nga yang, anhte ndai shingkra la wa zawn e, Karai Kasang hpe ndai 95 ha du ai majaw, tara soi ya na matu bai, anhte gaw tsun chye chye ai. Ndai zawn re ai asak hkrung lam hpe anhte dai ni Madu Yesu Hkristu hte hkrum ngut ai hpang e, tawn kau nhtawm e, gaja wa nan chyeju hta hkawm sa lu ai ni, asak hkawm ni, asak hkrung hkawm sa lu ai ni, anhte tai na matu anhte hkyen lajang ga. Ndai Christmas poi langai mi hta, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe, ndai madun ai, ya tsat madun ai, ma ni hpe madun shangun ai. Shaloi e ndai ma, ndai ni, ndai KG i, primary, ndai ram rai nga ai. Ndai shaloi gaw, shanhte hpe galaw shangun re shaloi, langai hte langai hpe shanhte galaw ra ai, Mari, Yawsep ni i, ndai sagu ni yawng hte, ndai manam jarawp sin ai ni, shingrai nam ai, manam hkap kalum na ni, le ra, dumsu ulawng madu, hpa nya i yawng hte shanhte galaw da na dai hku, zat tai da na, gaja wa nan ndai shana, poi shana gaw ai, ndai ya tsat hpe madun ai hku rai nga ai, prit dat ni grai law, grai law. Ndai gaw madun mat wa, rai shaloi gaw ma ni shanhte shatsam da hte maren galaw nga ai. Hpang jahtum e gara ahkan de du wa ta, ngu shaloi, Yawsep hte Mari, Mari gaw shangai nhtoi gu na aten rai ai re majaw, grai ale hti rai i, hkawm ai lam manu mana sadi let hkawm ra, lakawn ai wa mung Yawsep mung manu mana lakawn i, grai tsang i, lakawn ai na, manam jarawp wa hpe ndai manam sha sa hpyi hku rai nga ai. Gaja wa ngang Chyum laika a na hku nga yang, ndai manam shara n nga sai lam, manam jarawp madu wa gaw tsun ra ai hku rai nga ai. Rai timung, ndai gaw ai, manam jarawp n nga ai ni, nta madu ni, ya, nye madu jan mung dai hku rai nga ai, hpa nya nga tsun jang she, ndai manam jarawp madu ngu na wa she, matsan dum mat ai hku nga ai, e nga ai, nga ai, nga ai, la sa na she, shara jaw mat hkra, Yesu shangai wa zat gaw dai gaw ngut mat ai hku nga. Dai shaloi na prit dat ni gaw, i manu mana ndai zat hpe yu ai shaloi, shanhte myit hta n dik ai lam gaw nga. Rai timung, Chyum mungga masa hku na, dai ni yu ai shaloi gaw, ndai ma wa galaw ai hkrat ai, Yesu Hkristu hpe grai kabu gara de hkap tau na, sara jaw mayu myit masin. Re ai. Dai ni anhte mung, anhte a myit ni dum nta gaw pyi, anhte myit masin gaw, dai ma kaji langai mi zawn, Yesu Hkristu hpe shangai wa na i, Madu Yesu Hkristu, mi ta su ndai, ndai hpe sara jaw mayu myit masin. Dai ni anhte myit masin gaw, bang la ga. Ya rai sa, Marku hpaji rawng ai ni gaw, nawku ngut sai, shanhte ndai sutdep kaw na shanhte a manu dan ai sutdep kaw na manu dan ai arai ni hpe jaw ngut sai. Bai wa na matu ndai lana mi naw nga ai nga. Nga rai shaloi, wora htet dat ai lam gaw, ndai Herod hkawhkam gaw, ngai hpang maga kaba wa na, dai ma hpe i mu hkra sa tam na, ngai hpang maga kaba wa re. Dai chye jang, ngai ma sa nawku na ngu na, ndai loi mi, pri e sin ai lam nga. Wora yan gaw, wora ni masum gaw, dai hku wa na hku rai nga. Hkawhkam wa du wa, amying jahkrat dat ai hpe gaw hkan ra. Dai majaw, wa na hku hkyen nga. Shana yup ai gaw, yup mang du sai gaw, e, Madu Yesu Hkristu hte seng ai, ndai shangun da ai, bungli galaw ya ndai lamu kasa nga, Karai Kasang kaw na ndai lamu kasa. E, dai Herod hku hkum ma sa, kaga hku wa manu da, ndai wa amyu myu hku she rai sa dai majaw, nanhte dai hku hkum wa sa, kaga hku wa mu, ngu na tsun ai hku rai nga. Dai majaw, ndai Marku hpaji rawng ai ni gaw, kaga hku wa na matu, sung hpyet ai hku re. Hpa majaw, grai yak ai, ya anhte ndai ajat ade byin wa jang, sung hpyet na matu yak ai lam nga. Marku hpaji rawng ai ni hta, Hkawhkam a tsun ai madat na i, Karai Kasang tsun ai madat na i, ndai re. Rai timung, Marku hpaji rawng ai ni chyawm me gaw, Karai Kasang tsun ai madat n sai. Madat n sai. Dai majaw, kaga hku wa mat sai. Madu Yesu Hkristu hpe, nawku la nna kaga lam hku wa mat sai.